Geceleri horlamanız oluyorsa ve sabah kalktığınızda kendinizi yorgun hissediyorsanız ve baş ağrılarınız oluyorsa bu şikayetler küçümsenecek şikayetler değil. Uyku apne sendromu bulgularınız olabilir. Uyku apne sendromunda gece uyurken hava akımlarınız azalır ve bu akımların azaldığında oksijen seviyeniz düşer. İşte bu sizde bir solunum sıkıntısı yaratır. En az 10 saniye süren bu solunum olayları apne, hipopne olarak adlandırılır. Erken teşhis, kalp damar hastalıkları ve metabolizma hastalıkları açısından ciddi önem taşır. Uyku sorununuzu ertelemeyin. Uyku odamızda bir gece sağlığınız için fark yaratır.